Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Bueno, maray na hapon po mga tugang. Kita girareen mag-iba-iba sa oras naman po na programa. Welcome sa Bicol Target Afternoon Edition. Sa pangaran po kan bilog na news team, kan bilog na tropang DCGB. News an samuyang chief dyan sa field. Chief Reporter Chief Jimmy Nasalita sa 3rd Distrito kan Albay. Sir Jomar Bian sa 1st District. Digdi sa 2nd Distrito mga tugang. Al Armario Karin Ala asinan sa Hindong Lingkod. Ronald Baldos Technical Department. Jerome sa IT, Shara sa Production, Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Nagbabantay mga tugang kan mga pangyayari sa palibot, lokal, national, international. Katuwang dyan si Mary Joy, Angel asin Jenny Balyaran. Sa pangalan po ni Sir Pio Fernandez, ako po si Joshua Bino. Marina po sa gabus na nakatutok na sa saindong mga radyo 729 kHz po, mga tugang radyo DZGB. Me gusta mi, así, me gusta mi. Bueno, mga tugang, narireparo na nindo, namamatit na nindo ang papaharaning eleksyon sa 2025. Darakulang mga tao na dating mga magbararkada, magkairriba. Ngunyan mga tugang mailing nita, yunaan, sige ang barangayan. Nagtitindi baga mga tugang pasuhay sa tahaw ni Vice President Sara Duterte kontra sa mga Marcos. Nagbabrowse kita Kuya Nald kan mga bareta sa lado nasyonal, nahapot si Vice President Sara Duterte sa sarong ambush interview kan mga pag-iriba sa media kung igwa pangayanin na pagkakataon na mai-consider kaining makipag-team up sa mga Marcos sa mga maabot na eleksyon. Ano ang simbag ni BP Sara? Never again. Sabi digdi mga tugang sa bareta, Vice President Sara Duterte on Wednesday said she would never again team up with the Marcoses following their falling out. Iyan ang naging simbag niya sa sarong ambush interview kan mga kunyan, kan mga media. Kumusta na daw? So 31 million 31 million ba ito? Ano? So binilog na unit team kan 2022. Iyo ang nabuwag na ngunyan mga tugang, riparo ng nabuwag ngunyan. Nagitindi ang mga padangugan kan duwang kampo. Matandaan tabaga, nagpoon man ini kan magkaigwa ng mga patot sa dahan si former President Rodrigo Duterte, buda si President Ferdinand Bongbong Marcos. Nagpoon bagay kan inapod ni former President Duterte na bangag ngaya ang satuyang presidente. Ang sabi man reaction ni President
Bongbong Marcos, epekto nga ito kan pigiinom na bulong ni dating Presidente Duterte. Kaya mas kano nga nga ang tigataram. Baka nga epekto kan bulong na pigiinom. Mailing nindo mga tugang, wara na, separado na ang unit team. Dakol na ang nagsabi na naka Malaysia, di ba? Bati ang kantaong 2022 baga kang campaign period. #unity ang ipiglaban baga ninda. Plataforma unity magkasararo da. Kuni paano kayan mga tugang tangon yan, nagkakalabuan, dakula nagsasabi na talagang paparani na talaga ngaya ang eleksyon. Diba? 2025 kunyan ini national and local senatorial election. Magpuon senador sundo sa mga municipal councilor. 2028 presidential tabi mga tugang. Pero sa ngunyan pa sana, nailing na kun may mga haka-haka baga kung sisian po ang mga pangaran na pwedeng magruluwas. Kaya sa ngunyan pa sana, may mga kuana, prosesyonan ko na, may mga padarangugan na, di ba? Marin na hapon po kay Bing Buen Bores. Kaya naapot itong si Vice President. Ano nga may chance pa na makipag-team up? Dahil na lamang nga. Ano pa sudagdag na pahayag ni Vice President mga tugang? Ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano. Sabi digdi, she also thumbed down a possible mending of ties between President Ferdinand Marcos Jr., adding they were not friends to begin with. Sabi digdi, hindi kami magkaibigan unang-una, nagkakilala lang kami dahil mag-running mate kami. So, bago pa man kami naging running mate, hindi kami nag-uusap. Nagkausap lang kami during campaign at saka sa trabaho noon. Ang kaibigan ko talaga si Senator Amy Marcos. Kilala niya ako since 2012. Galing doon mga tugang. Ali po yan sa post kan ABS-CBN News. Sabi pa digdi, while not directly implicating Marcos, Duterte has accused his allies in the House of mounting a political attack meant to derail her possible 2028 presidential bid. Kung matandaan mo ba ganito mga tugang, si VP Sara ang kunyan ipigdesignar man ko ta kayto na DepEd Secretary kundi nagbabagay ni sa iyang pwesto bilang saro sa mga cabinet members ni Presidente Marcos, naglusad sa pwesto bilang DepEd Secretary. Kaya baga ang bagong DepEd Secretary ngunyan si Sir Sonny Angara, diba? Kaya ngunyan pa sana mamamati mo na, mailing na an kunyan an direpensahan, an padarangugan, preparasyon para sa nagarani mga tugang na eleksyon, di ba? Kundi maski sa aruga ka na paagi, sana dahil apektado ang kanya-kanyang trabaho. Ta maski reparo man ang ibang mga opisyal mga tugang, mailing taman talaga, lalo digdi sa local setting, sa lokalidad ta, may mga paghiro na. Baga, may mga may mga announcements na, may mga pamati na madalagan niya sa arog kaining posisyon, diba? Pero sana dahil manggray pagpabayan, so natatada panindang mga bulan sa sendang incumbency. Kung halimbawa ikasaro ka pang elected official ngunya, nagmamapot ka sa ibang posisyon pag-abot ka 2025, nag-preparar, nagatagalibot-libot pero sana dahil man ginari kayo ni maapektaran sa presente mong trabaho bilang incumbent ka pang elected official.
Diba? Day pa man tapos. Ay pa man tapos ang term. 2025 pa man. Kaya, kuwan sana. Relax sana. Will Vice President Sara Duterte run in the 2028 presidential election? Sarong hapon ini mga tugang. Ansimbag. Duterte said she'll announce her decision in the fourth quarter of 2026 but noted that never again will she run alongside the Marcoses. O 2026 pa palan mako niyan palawas kan sa iyang desisyon. May pa kuan pa. May pa suspense pa Bati ini baga mga tugang si Vice President Sara Duterte kan nagsalang sa House Committee on Appropriation sa mga congressmen. Dahil man baga ini nagpapailing sa sa budget hearing. Mailing tamang sa mga nagluluwas na video. Naglikay-likay man. Kaya kasuba ko si report ko sa bagong aga. Tigpaliwanag ni Congressman Jill Bongalon kunata so House Committee on Appropriation binawasan so budget kan Vice President kundi ako nasa around 1.2 or binawasan sa budget ni nasa 1.2 or 1.3 billion ta duplication na an ibang mga programa, di ba? Kaya so budget imbis para duman sa Vice Presidente ipiglipat na sana duman sa mga ahensya na yun talagang in charge, halimbawa sa distribution ng mga ayuda, diba? Sa mga arog sa DSWD buda sa DOH dumara sa ipigs transfer sa pondo. Kaya medyo mapagal man mag-ilingkan mga bareta ngunyan pero kay puwan ta maging updated mga tugang kasi siyempre kay puwan ta man yan updated kita kan mga nangyari sa national level. Bueno mga tugang, dagdagan ta ang bareta ali dyan sa lawas. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief G, maray na hapon. Yes, Joshua, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong bareta, nagngangalas ang manehamento kan Kamalig Water District sa Mamayo, ni Manager Judy Upiano, kunata Joshua, sa kahaloy-haloying panahon na daing problema, ang water source ninda sa Barangay Bariw, ang Kisaray Spring, ngunyan sa medyo naglalabog ang tubig. Dati dahil man ini nagkakaigwaki problema, malinig asin preskong burabod ang tubig digdi, mala ka ito durante kan DILG Secretary pa si Maruhas, panahon ni dating Presidente Pinoy, pig-ibahan digdi ni Congressman Joey Salceda si Rojas para sa programa ka itong patubig. Talagang kumbinsido. Volume ang tubig na nagluluwas digdi, kaya naging permanenteng source nin tubig ini digdi sa southern part kan Kamalig. Okay pa man ngunyan sigun kay Manager Judy Opiano ang pressure kan tubig, so problema sa naugaring so naglalabog. Kaya para maging safe pinakusog ninda and chlorination. Onya pigaan na lisar kan manager ka tapos an members kan board of director kan Kamalig Water District. So ako nata nangyayari ini. Ano ang dahilan sa irarom kan na kadagaan ta igwa man digdi ang pigaan na lisar baka may nagka-cave in sa irarom. Pero imposible man data an bubugtakan kan water itong burabod purong gapo. Imposible man da naggumaba ngunyan an analysis na baka
iguanin mga pagtaraning na barangay na iguanin disturbance na nangyari, iguanin activity, halimbawa ngaya didike o kaya nagkukware na kung saan sigun kay Manager Judy Opiano, pag nagpundo na, nag-init na, plano niyang libuton ang mga barangay kataraning kan bariw para kahurunon ang mga barangay captain kung igwa sa saindang lugar ni na mga activity manungod sa pagtuki daga tatiba diyo ang kausa sa kunata na aapektaran an kalidad kan tubig digdi sa Kisaray Spring. Sa ngunyan, gustong mag-apilo ni Manager Judy Opiano sa mga pagtaraning na barangay kan bariw kung igwa sa sainda ni na mga aktibidad manungod sa pagluho ki daga kung po pwede maki-contact sa number na ini, customer service number sa opisina ini na kan Kamalig Water District. Kunya number 0916-519-2981. Ulito niya to, Joshua, 0916-519-2981. Maki-contact lamang daadig di tanganing kung igwa at least ma-trace kung saan talaga ang diferensya sa kunata ta naglalabog ang tubig na nagluluwas digdi sa Kisaray Spring sa barangay Bariw, Kamalig, Albay. Baka pwedeng aputon Chief Jim so kapitan tabakan naka-AC malay mo may pag-construct na kuhan. Nag-dispatch sa nanintawo si Manager Judy Opiano digdi sa barangay Bariw. Gari ura man Wala man kuwari operation. Ura manin igwa man daanin gari project na di Kigaro. Arayo man tapos alang nasa elevated na lugar ining source ninda. Dahil man nga maapektaran kaan proyekto digdi. Imposible. Kaya ang posibilidad may mga waterways bagan irarom kan apigaagihan kan tubig. Baka may ibang lugar na nadisturbo kaya naglalabog ang tubig digdi. Baka Jim may mga sa palibot niya ka na source ng tubig, may mga landslide na saradit-sadit. Yung nga niya sabi ko, baka niya kung may nag-cave-in ngunyan na pagparauran. Nagpatrace na da siya wara man sa palibot. Ambay da so water source ubas na dito na sa natutubig sa larom kaya medyo dugi na. Igwa pa. Igwa. Nagparauran nga ni. Sabagay. Oo. Igwang tubig. Dahil problema sa pressure. Ang problema sa naso naglabog, naglabog ini. Samantalang haluyo ng panahon, dahil man ini nagdidiferensya ang kalidad kan tubig. Sabagay. So yan. Yan ang kuan, pangapudan lang. And so mga nagkukonsumo kayo ni, kung nigwasin na nin alternatibo na makuanan ngo nakikuan kitubig inomon okay man pero safe man dahil nita pinakusog man sa chlorination iyo yan ang explanation sa kunata igwanin na mga pagsususog na pigigibong niyan ang manehemento kan Kamalig Water District. Ulitot niya to sa number 0916-519-2981. Sa Kamalig Water District yan na tabangan na po nindo mga tugang. So Kamalig Water District kung kamo residente duman sa may partikan Bariw, kung may mga nailing po kamo na may mga aktibidad na pwedeng makapektar sa paglabog kan tubig, mag-text lang po kamo o mag-contact duman sa number na 0916-519-2981. Tangani maaraman kung ano ang kaw sa mananggad kung nata naglabog ang tubig. Yung nanggad sa Kamalig Ribera kung kadawag din bareta na may problema sa
tubig. Ngunyan sana. Petang pam pang tumbang kepin. Chikitan chikititan dang dang tumbang. Dapat managad mahiling kung may mga aktibidad sa palibot or baka may mga nagtupag na porsyon ng daga. Pero sabi, nagpalibot ng personel, wala man. Tasi. Baka pag huraw, machicheck man iyan kan daraga aw kan Kamalig Water District. Digdi sa daraga, kumusta daw ang supply kan tubig? Mga taga daraga, kumusta daw po kamo? Daing aldaw na di akong nahihiling na mga reklamo sa social media Chikitan chikititan na maluya permi ang supply ng tubig. pam pang Bako naman makangalas, Kwenag. Mas makangalas kung magrahay ang supply kan tubig dyan sa daraga. Iyan talaga, himala. Ibig sabihin, naghinguwang maray ang mga dapat maghinguwa para mapakaray ang tubig dyan sa munisipyo kan na daraga albay. Tayar, no tiene pegas porque es genial. Así, Kay tubagap, aloy na pinag-oronan mga tugang así. ang water district nasa sarong Gústame. agreement with Prime Water sa 25-year contract. Nakapira pa sa sindang taon dahil pa man na aloy maray. Ang problema dyan, taso mga tubo ruluma na Conoces kepuan ng sarlidahan, que vas tallar, no tiene pegas. mga linyang aagiang kan tubig. Me gusta a mí. Así. Kumusta po kamo mga taga daraga? Maray ako Kwenal, sa boarding house ko ang tubig duman poso na ginibo ng di kuryente. Ex. Pag brownout lang ugaring, wala man na yung bulos ang ang tubig, ang gripo. Pag brownout, tig-convert na nga nas di kuryente. Tano. Pero kung daing brownout, daing problema sa tubig. Kundi makahirap talaga ng ibang mga residente, nagpapapirot. Yugon mo, mamata ka nin matanga, nin madaling araw para magsalod nin tubig. Maghalat mapano ang balde, tabako man makusugon ang bulos. O bueno mga tugang, balikan ko lang si istorya kasubago nag-report baga si Kuya Al na pigkulibat ni board member Vince Baltasar Committee on Transportation sa Sanggunang Panlalawigan headed by board member Ray Bragais. Kung ano na ngaya, kumusta na ang dalagan, ano na ang update duman sa suwestyon niya na ipaapod sa Sanggunang Panlalawigan ang manayamiento kan PNR para mapagdiskusyonan, mapaggurunan kung ano ang pwedeng solusyon tangani ng malikaya ng mga tugang ang mga aksidente sa riles imbelto ang tren asin ang iba-ibang klase ng mga bihikulo makamundo na may mabalitaan kita gadan ngaya so arog kayong persona matapos ngayang maligis kang tren, di ba? Or na aksidente ngaya ang sarong van. Matapos na mag-cross ini sa riles, dahil piguna, yaw na palang gadangadang sa tren, nabunggo. Diyan sa daraga albay baga mga tugang pira ng insidente man ang nangyari. Na may sarong van pangani kito na mapasiring ko sa sarong tourist destination ang sakay mga estudyante pag cross sa riles yaw na palan su tren nakaladkad pa rin nagkapirang metro suban and injuring nagkapirang individual na mga estudyante. Tapos saro nga sa mga estudyante duman after pirang aldaw na pagtinir sa ospital binawian in buhay. Kaya pigkulibat ni board member Vince Baltasar sa Committee on Transportation kung ano na update. Kung isusog baga sa report ni Kuya Al, so Committee on Transportation nagpaapod palan ko na nin committee meeting. Nag-attendir man sa mga representantes sa nagkapirang munisipyo na may riles. So mga konsyal na may kapot kan Committee on Transportation. Kundi so importanteng piglalao man na presensya, iyo duman so wara. So representative from PNR. Dapat ko na
makulibat giraray mga tugang. Tapos siyempre, importante sa indang magiging suwestyon, statement may kinaraman sa bagay na iyan. Di ba? Takada bis may aksidente may bareta na aksidente sa Riles, imbel to ang tren as in behikulo, magkakaiba-iba ang reaksyon kan tawo mga tugang, di ba? Magkakaiba-iba ang reaksyon. Ang iba, masabi, dayman ngayanin kasalan ngaya sa tren, sala ngaya kan driver ngaya kan behikulo ta, aram na ngayang Riles, magbalyo pa ngaya sa alanganin na oras. Dapat nga tandaan kung anong oras nag-aagi ang tren. 'Di ba? Tangani iwas aksidente. Pagyaon ka sa may parting Riles, dapat marikmat ang marikmat ka na day ka basta-bastang mag-cross diyan ta. Sagasaan ka talaga ngayakaan. 'Di ba? Stano. Makusugon na ngani ngaya ang busina ngaya kan tren day pangyan nadangog. Na aksidente pa ngaya. So iba man ang pigbabasol man so tren, nababasol man kaniba sa tren. Diba? Kung dapat ko tangani mapaguro ng lugod iyan, dapat ko mag-atendir, magpailing man sinda. Ako man sinda si Alice Guo. Magpailing, tangani ng madangog man so lado nida. Kung ano an pwedeng gibuhon, tangani ng makaiwas na sa mga aksidente mapagal na mga tugang mamundo perming makadangog din bareta na may aksidente, may nalugadan, may naputulanin bitis. Ang pinakamamundo siyempre so may nawawarang buhay, di ba? Kaya dapat pagtagakulibaton giraray na attendir, di ba? Ang purpose nga na kayan bako man para man tarabugaon kung sisi ang may kasalanan day man, ang purpose day man para magturo kung sisay na may sala, kundi para ko na mapaghururonan ang pwedeng solusyon, pwedeng gibuhon tangani nang ma-address na problemang iyan day na mautro ang mga insidente, ang mga aksidente sa mga Riles nin tren, di ba? Pati ako pirang beses naman ako nagtry mga tugang na may makauron dyan sa terminal ninda sa may Barangay Piñaranda kan Legazpi City, kundi day man ki pwedeng makauron, di ba? Kung arog kayo ni na sa mga ilihidong opisyal digi sa Albay na ang nag-imbitar, day man nagpailing, day tapaman ugaring masiguro mga tugang kung ano ang rason, inda sana makamundo man madangog an arog kayan na bareta. Sabi ni Sir Alvin Oy, wala man na maray na tubig sa daraga wala man nga ni kitubig ang daraga. Lapa ngaya ang serbisyo. Ako ngaya ang lalaking always na naka-DCGB, walang mintis from sign on and sign off, basta radyo DCGB. Salamat abi bossing Alvin Oy. Ano man ngayang kumustahon mo sa tubig sa daraga, nawara ka man ngayang kamustahon, nawara man talagang tubig pangyari. Sundo no rin pa daw magtitios ang mga daragay nyo sa problemang iyan. Dit na sana matawan kay Kwan, kulang sa Carigos Festival, pakipuan magtipid kitubig. Bueno mga tugang, alas 4:31. An oras hatod sa Indokang. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Anong asing kilig sinigang mo? Pork. Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap, meron pa ba? Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Nor! 7 Healthy Habits
Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to yosi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, ganado. Sa pamilya, ganado. At syempre, kapag good times, ganado. Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Apobado na yan sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo, programa kang TESDA asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para sigat ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Diyan Trinidad,
uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Jan Trinidad, sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya, pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, kong Joey Salceda. Highest rating approval, ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat, kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Convincing. Bueno mga tugang, maray na hapon ginaray, welcome back sa programa. Sabi ni Sir Jackie Dudes Chan, itaon na yan sa barangay level para magtaw info sa mga kabarangay ninda na ang train day man pwedeng mag-iwas ta nasa release bagayan. Nagabusi naman kaya dapat sa mga bihikulo kaya tao ang mag-ingat. Sabi ni Sir Alvin Oy, ara mo nga tabi, Sir Mr. Pasiguro, ang Marcos may utang na loob sa mga Duterte kung bako si Pangulong Duterte dai malilibing sa libingan ng mga bayani at ang ama ni Pangulong Bongbong Marcos. Yung tama man ang gadin ni tabi, Sir Alvin Oy, taod-taod, babalikan tang istoryang iyan, makatapos lang kan report ni Sir Jomar Bien. Maray na hapon, Sir Jomar. Salamat, Tabi Joshua. Maray na po sa mga parantabay. Sa dalag na bareta, masarong oras na nakulong sa laugang elevator si City Councilor Carol Zigaso. Asin iba pang pag-iriba kaso bagong aga. Digdi sa sarong edipisyo na pangnegosyo na may kaonan sa taas. Ini ang kumpirmasyon na ipinaabot sa DCGV News ni Acting City Fire Marshal Senior Inspector Edgar Tanyahora Jr. na ngunyan yaon duman siya sa Taiwan, nasa official training. Sa pagkikipagulay sa DCGV News, sinabi ni Tanyahora na bago mag-udto kasubago, naka-receive sindani na po digdi sa Sendang Fire Station sa Tabaco na nagmalfunction so elevator kan sa rumananggad na dahil naman pigpangarana na negosyo. Luna digdi si Kagawad Carol Zigaso asin may anong pang mga pagiriba, anong upito. Nasa ibaba na, pag-abot sa baba, dahil na nagbubukas o pinto. Sinabi ni Tanyahora Jr. na bakuman brownout, kundi nagmalfunction talaga na unambita na elevator. May nakaapod man sa Bureau of Fire Protection na nagresponde man sinda, and ang ginibo na sana susog kay Tanyahora, ginamitan ni Danin mga power tools para
puwersa o nabuksan ang pinto kang elevator na nagmalfunction, asin makaluwas na konsyala asin mga pagiriba, mawaranaan sa indang mga kaaditan. Uyugon mo, sarong oras kang Correct. nakatrap sa loob kang elevator, makumang brown out, Correct. na marikon brown out nga yuta, alatong tagay mag Kakuryente. ilaw, madalagan, Mhm. bakong brown out, talagang nagmalfunction, so elevator kan sarong negosyo digdi sa syudad kan Tabaco. Dahil nang unapig tugutan kan Bureau of Protection na gamiton ang elevator sundo na yan, dahil masiguro na dahil na ginara ini mamalfunction na sin magkaigwa kan magkakanigong periodic maintenance. Kumusta na Yan, po, tabi. Kuya Jomar, si Councilor? Malaw ni bagana sa meeting. Balik trabaho. Aha. Pigme message ko, sabi sa ko, sorry sir, di makasimbag, nasa importanteng meeting tabi ang ngunyan. Ano kilang, sobrang kaaditan lang, and ito man lang ang garo traumatic na experience ay kan mga ini. Hindi lang kung maglunad giraray tulos ini sa elevator sa mga masunod na aldaw. Makatakot yan. Taar ka to, bako man palang brown out. Dahil mo man masiguro kung noran ito mabukas. Ayun nga kaya nag-responde sa Bureau of Fire Protection Tabaco. May mga power tools baga, so ano yan, panggamit man ito pag may mga nagkaka-repeat sa mga aksidente. Ito ang ginamit kan Bureau of Fire Protection, binungkal itong pinto kan elevator. Narangka. Nabuksan, kasi kung sa mga ingranahe ka ito, sigurado, runot ito, rupo ito. Roger on that. Kaya sabi, Joshua, ang dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Sir Jomar. Ano daw pagmati na matrap ka dyan sa laugkan elevator, Kuya Naldano? Iyan ang saro sa mga fears ko talaga, mga tugang. So maluom ka baga sa sarong lugar na wala ka lamang ki matatanaw. Baga dahil mo sigurado kung noring ka maka luwas dyan. Nagpuna ko magagawa kay araw ka takot kan, so kakailing ko kung mga pelikula baga na so may mga nagkakaroon nga sa sa Laugkan elevator. Pangyari, natutuuhan pa lang dyan sa Tabaco City. Marita okay man si Konsyal Carol Sigaso. Pisi lang arog gani. Lalo kung ika nervyosa. Duman ka baga buda sa mga mahihikaon. Pwede baga makatrigger ngayon na madipisilang ka mag-angos yan kung duman sa Laugkan kulob na elevator. Kung ika pa matatakto no, paano ka duman? Sarang oras kan makulong duman. Pero at least okay na. So pag-irriba ni Konsyal Carol. Maray na hapon tabi kay Uncle Dante Moncion. Pa-shout out tabi ni Uncle Dante watching ngaya from Quezon City. Kumusta po kamo dyan? Si Sir Alvin Oy, makatakot makulong sa loob ng elevator. Mechanical yata ang may sira. Yung sabi ko tabi ni Sir Alvin na makatakot talaga yan. Siyempre mo aram kung anong oras yan bumukas. Anong oras kang yaon duman? Ay kaka-nervyoson. Sabi ni Sir Alvin, Sir Joshua, sa October pupunta ulit sa Bicol Region si BBM. Kung hindi ako nagkakamali, sa October 4, 5, 6, 2024. Anong sektor tabi ang makakabil kan ayudang handog ni Pangulong Bongbong? Suhod dyan baga mga tugang na pagbisita rin ni Presidente Marcos, ang tinawan ayuda sa mga farmers and fisher folks na apektado kan El Nino, tabi mga tugang. So kung magbisita rin sa Bicol, dahil pa masiguro kung anong ayuda ni Panao. Diba? Pero pirmi na yan para duman sa mga medyo hikahos ang pagkabuhay. So medyo nahihirapan sa pagkabuhay. Iyo. Tayan ba kaya ang pagbisita kay Presidente sa sarong lugar, di man yan basta-basta ang pipawagas na impormasyon kung ano ang toyo. Isa niya ni aram ta na maabot pero
may ipigtalaan na oras pero talaga permi di man niya nasusunod for security protocols kan presidente. Balikan ta sa pigsabi ni Sir Alvin oy maring nahapon kay Corina Baria Carataw. Barkada ko ina dyan dati sa U-Health. Si sa Kuyang Madihon, si Ate Max Kagiwa Belches. Yan, happy watching tabi sa imo Ate Max. Balikan ta sa comment ni Sir Alvin na ang Marcos ngayon may utang na buot sa mga Duterte. Takon ba ko ngayon si Pangulong Duterte dahil mailulubong sa libingan ng mga bayani ang ama ni Pangulong Bongbong. Yung kumatandaan taman agad mga tugang, kamparan ito ni panahon ito ni Presidente Duterte. Naging debate pa nga ito kan mga tao na ipalubong ang ama ni Presidente Bongbong Marcos sa libingan ng mga bayani, di ba? Yung mananggad, kung tutuson, may utang na buot mananggad, kundi dahil taman baga kontrol talaga ang mangyayari sa mga maabot na daw araw kayo ni nagkapasuhay ang duwang lado. Kundi sa politika man talaga baga mga tugang, wala man kipermanente, di ba? Friends mo ngunyan, enemy mo pag-abot kan panahon, lalo na kung magkasagupa na kamo sa sarong posisyon, di ba? Iyan ang medyo makamurumundong porsyon, parte kan politika. Di ba? Natay talaga maiwasan, maski sisi mo, maski nga ni sa barangay level, may mga magkapamilyang nagkakairiwal. Dahil sa kunyan, sa kamauotan na makapagserbisyo. Sa kunya ay nagapot. Ang purpose niya magserbisyo publiko pero ang daw ta nakikiiwal ano. Ata daw nga nakikiiwal. Diskarte man po nindayan mga tugang. At sa sindayan kung talaga sindang matrabaho nin matanos na talagang pure public service. Bueno mga tugang, magkaaraman tayan pag-abot kan October 1 filing kan certificate of candidacy kan mga madaralagan sa posisyon national and local election October 1 to 8. Diba? Digdi sa tuya medyo malabog pa ang mga posibleng maglalaban-laban magpoon sa governor, vice governor, mga mayor, vice mayor, konsehal sa gabos na mga munisipyo and syudad. Although dako lang mga nagpahiwatig, nagpapahimati, pero gabos yan, day pa man siyempre sigurado. Sagkod sa day sinda nagpa-file kan sa indang candidacy. Siyempre, nag-declare ki araw kayo ng posisyon, pero may mga pagbabago pa lang pag-abot kan mga last minute. Diba? Si Presidente Duterte nga ni kay to, ang sabi niya bagaday siya madalagan na presidente. Pero nagdalagan man giraray nang gana pa nga ni baga. Arayo pa nga ni sulamang. No rin man daw mangyari mga tugang na may mailihir kitang presidente na Bicolano nga ya. Ano? Natagadigdi sa Bicol. Siguro ang mga pasilidad tadigdi, ang mga tinampu tadigdi, mga magarayunon man. Paano mo nga maaramang yan na ika nga nakalaog ka na nga sa probinsya kan Albay, halimbawa ali kan Sorsogon, nakalaog ka ng bilyar mo sa Candaraga. Pag ang tinampu nga kudo na. Pero ini man agad baga sa parte kan Bicol region, gari marayon man agad baga kuya na kung igwa kita nin leader sa bilog na nasyon ta na Bicolano, ano? Na Bicolano. Ta syempre, may mga perks man yan, may mga advantage man yan. Kung halimbawa ang presidente, takadigdi nga halimbawa sa Bicol, syempre, sabi nga ni Baga, yaon naman sana sa kusina, taday mauringan lamang. Taday lamang medyo mapabor-paboran ang pinaghalian na lugar. Di ba? Pwede yan mangyari.
Pero depende, dito kaya masiguro ang mga botanting Bicolano, di ba? Agabot nga ni kan eleksyon, nagkakabaranga pa. Dahil masuportaran bilog ang satuyang pambato na taga-digdi. Pero siyempre yan, parte kan demokrasya mga tugang, may karapatan kitang magpili kung sisi ang nahihiling tang gusto tang maging leader, di ba? Kundi yan siyempre, mga ano man lang, mga, ano po kayo ni? Mga hashtag sana all, na ang presidente ngayon, taga-digdi sa tuya. Baka ang mga tinamputa lagi, mga magayunon kuenal, pati ang mga street light pagkabanggi, mga maliwanaguno. Pero dahil tama siguro, pag abot kan panahon, basta kita na mga Bicolano, mga Pilipino, magparehistro ka bilang botante, tayo ng magiging armas mo, makapili ka kung sisi ang maray na leader, magpartisipar sa eleksyon, pilion kung sisi ang sailing mo karapat-dapat, igwa kan mga kwalifikasyon, kan mga dapat na standard, kan sa iyang kakaputan na posisyon. Sabi baga, kakaiwas sa lutang, uminugpa kita sa bangag. Pangyari, sabi ni Carlo Walker. Fight sana? Happy-happy lang? Dahil masyado makapadara sa problema? Problema na ngayon, problemaon mo pa? Pero mga tugang, sa kada eleksyon, yan ang pagkakataon ta. 'Di ba? Na makabawi. Actually, ang mga botante an makapangyarihan man, yaon sa tuyaan power na makapili kita kan sisi at dapat. Kaya dapat pagabot daw kan eleksyon, magin matali kita mga tugang. Magin mabusisi sa mga kwalifikasyones kan kada mga kandidato. Iyo. Dahil basta-bastang magpara palansi daw tabi mga friends. Although iba talaga pag nagsapit na ang eleksyon. Pero sana magpartisipar kita sa eleksyon. Arog kayo ni na open pa ang voters registration. So dahil pa nakapagparehistro bilang botante, magparehistro po kamo. Tangan ina makapag-participate kita. Iyo. Yan ang saro sa tuyang sandata. Pilion ta kung siyang maray na makatabang para sa satuya. Bye na, Kuya Nald. Okay na? Yan. Salamat po kan mga pag-antabay nindo ngunyan sa programang Bicol Target. Sa aga po, yaw naman garo si Sir Pio, ang regular nindong kaibahan digdi sa programang ini para sa iyang mga analysis and mga discussion kan mga issues sa palibot. Buwan mga tugang, abangan ang Barata alas 5, tandem kan duwang masarig-sarig ang braso. Barata alas 5 with Jasmine Balolo and Shara May Leron. Sa pangaran po ni Sir P. Fernandez, ako po si Joshua Bino. Salamat kan sa indong pag-antabay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programa.